Selamat sore Bapak Ibu yang dikasih Tuhan. Goedemiddag allemaal geliefde gemeente. Haleluya. Kita beribadah malam Natal. Met deze kerstavondviering. Ya, mari kita mulai. Laten we beginnen. Kita bangkit berdiri Laten we gaan staan bersama-sama. samen. Mari kita mulai dengan doa. Laten we openen in gebed. Bapa dalam surga, terima kasih buat sore hari ini. Vader in de hemel, dank u wel voor deze Kami namiddag. boleh merayakan malam Natal, Dat we kerstavond mogen gaan vieren. memperingati kelahiran anakmu Yesus Dat Kristus. we kind Jezus Christus mogen, zijn geboorte Biar mogen. kau pimpin Tuhan dari awal sampai pada akhirnya. Die ons gaat leiden van begin tot Biar einde. kami boleh mengalami Dat Kristus. we echt Christus mogen ervaren. Sehingga kami mengerti lebih dalam lagi arti Natal. Dat we dieper mogen begrijpen wat de betekenis van kerst is. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Dalam Vader. nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van Jezus Christus. kami ucap syukur dan berdoa. Dank u wel, ja, bidden wij. Amin. Amin. Tepuk tangan buat Tuhan kita. Haleluya. Goedemiddag, broeders en zusters. Hoe gaat het met jullie? Goed? Ja? God is goed, amen. Halleluja. Vandaag is een speciale dag. Vandaag is onze Heer Jezus geboren. Amen. We zijn dankbaar dat Jezus geboren is. Amen. Maar het belangrijkste is de Heer Jezus geboren in onze hart. Amen. Amen. Halleluja. We gaan zingen voor de Heer. We willen juichen voor de Heer. Hij is goed. Amen. Halleluja. Zing nou,
door uw genade hebben we eeuwig leven. Amen. U bent geboren in onze harten, Heer Jezus. U bent de allerhoogste Heer. En aanbied u, Heer Jezus. Halleluja. Halleluja. The stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's Now lay the road, he'll sit in narrow pining till he appears, and the souls felt his word. A thrill of the weary world rejoices, for yonder and you will glory's more. Oh,
kasih Tuhan, kasih-Mu kepada kami Tuhan. Dank u wel voor uw liefde voor ons, Sudah Vader. mengutus dan mengirimkan anakmu U heeft Tuhan Yesus u bekendgestuurd, u hebt die soort untuk Jezus lahir geboren te worden. dan menjadi juru selamat bagi kami. Om onze herder te worden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Diselamatkan oleh karena iman, We zijn gered door geloof. bukan diselamatkan karena kasih karunia-Mu We Tuhan, zijn niet gered door u door genade, maar bukan karena perbuatan kami Tuhan. ook niet door onze daden. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer. Pada malam hari ini, Op deze avond kami mau terus Tuhan mengingat Engkau en steeds u herinneren aan u denken. dan juga menyembah Engkau Tuhan. En u aanbidden. Memberikan segala kemuliaan hanya bagi Engkau. Alle heerlijkheid komt u toe. Di dalam nama Tuhan Yesus, In Jezus' naam. ucap syukur dan berdoa. Wij danken en we bidden. Amin. Amen. Tepuk tangan buat Tuhan. Dank u wel, Heer. Haleluya. Silakan duduk. Terima kasih buat Neem tim plaats. Presiden Worship Dank u sudah wel, melayani. worship team. Iya. Selamat sore Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Goedemiddag, geliefde gemeente. Apa kabarnya? Hoe gaat het met jullie? Ya, walaupun hari ini tidak banyak yang hadir Al zijn er misschien niet meer aanwezig vandaag. karena banyak yang mungkin berlibur atau acara keluarga. Sommigen hebben misschien voor vakantie of zijn op familiebezoek. Ya, tapi ucap syukur buat Bapak Ibu yang telah datang Maar wij danken voor diegenen die wel hier aanwezig zijn. untuk kita merenungkan malam Natal bersama-sama. Om te overdenken de kerstavond. Haleluya. Ya, walaupun di luar tidak ada salju, bukan White Christmas, Buiten is het geen sneeuw, we hebben geen witte kerst. tapi Christmas tidak ditentukan bagus apa tidaknya dengan adanya salju atau tidak. Ja, of de sneeuw is of niet, dat bepaalt niet of kerst een goed feest is. mungkin becek kan. Ja, als de sneeuw is koud, modderig. Oke, ya. Saya akan sharing Ik wil met jullie delen firman Tuhan hari ini dengan judul yaitu Make Room for Jesus. de titel is Maak plaats voor Jezus, maak ruimte voor Jezus. Ya, for Jesus, yaitu memberikan tempat, memberikan ruangan Geef hem plek, kepada Yesus. geef hem ruimte voor Jezus. Kita lihat di Lukas yang pertama, Laten ya, we kijken in Lucas 1. yaitu Lukas yang pertama ayat 1 sampai 7. 1 tot en met 7. Gestreken. Ini cerita bagaimana Yesus lahir. Dit is het verhaal hoe Jezus is geboren. Ya. Pada waktu itu Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Dalam pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Quirinius menjadi wali negeri di Syria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing ke kotanya sendiri. Vers 1 tot 7 staat. En het geschiedde in die dagen dat een bevel uitging vanwege keizer Augustus dat het gehele rijk moest worden ingeschreven. Deze inschrijving had voor het eerst plaats toen Quirinius het bewind over Syrië voerde. En ze gingen allen op reis om zich te laten inschrijven, ieder naar zijn eigen stad. Dan kita tahu waktu itu Israel dibawa daripada koloni kerajaan Romawi. We weten dat toen Israël was een kolonie van de Romeinen. Dan Kaisar Agustus waktu itu mengeluarkan satu perintah untuk mensensus semua penduduk yang dibawa kekaisaran Romawi. Keizer Augustus had een wet uitgeschreven dat hij Sensus. census had. Ya sensus, jadi apa itu sensus bahasa Belandanya? Iemand wat census Jadi untuk supaya tahu berapa jumlah penduduk. zodat je kon weten hoeveel de bevolking was van Dan perintah itu dikatakan harus pulang ke kota asalnya. En ieder moest naar huis gaan van de plek waar hij geboren was, hij of zij. Jadi kayak pulang kampung begitu Je ya. gaat terug naar je Jadi eigen waktu geboortedorp. lebaran itu pulang kampung. Als het bewaring is, ga je naar je geboortedorp. Dat is lebaran. Lebaran is einde van de vaste tijd. Ya. Jadi termasuk juga Yusuf dan Maria dia balik ke kota Nazaret Dus in begrepen is Maria en Jozef gingen terug dan juga naar de stad. ke Bethlehem. Ze gingen terug naar Bethlehem. Kita lanjutkan ayat yang keempat. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Bethlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan
Daud supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria tunangannya yang sedang mengandung. Ook Jozef trok op van Galilea uit de stad Nazareth naar Judea, naar de stad van David, die Bethlehem heet, omdat hij uit het huis en het geslacht van David was, om zich te laten inschrijven met Maria, zijn ongetrouwde vrouw, welke zwanger was. Jadi Maria sudah mengalami pertemuan dengan malaikat, Ze had al ervaring in de ontmoeting met de engel. di mana malaikat berkata, Maria, kamu ini akan mengandung dan punya anak yang disebut De engel zei, je zal Yesus. het kind dragen en het kind van Jezus. Dan anak ini akan menyelamatkan dunia. Jezus zal de wereld redden. Kemudian Maria bertanya kepada malaikat, En Maria vroeg aan de engel, bagaimana itu mungkin terjadi karena saya masih single, belum married. hoe kan dat gebeuren? Ik ben nog single, nog niet getrouwd. Kemudian malaikat berkata, jangan takut. Ya. De engel zei, wees niet Karena bang. kuasa Roh Kudus akan menaungi engkau. De Heilige Geest zal bij je zijn. Dan anak yang kau kandung itu kudus. Het kind wat je zal dragen zal heilig Karena zijn. dari Tuhan. Want dat is van de Heer. Nah, sejak itulah Maria mulai mengandung. Vanaf dat moment droeg zij het kind. Oke, ya kita lanjutkan ayat yang ke-6. We gaan verder met vers 6. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin, dan ia melahirkan seorang anak laki-laki dan anak yang sulung, lalu dibungkusnya dengan lampin dan dibaringkannya dalam palungan karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. En het geschiedde toen zij daar waren dat de dagen vervuld werden dat zij baren zou. En zij baarde haar eerstgeboren zoon, wikkelde hem in doeken, legde hem in een kribbe, omdat voor hen geen plaats was in de herberg. Ya, jadi ketika mereka kembali ke Bethlehem untuk mendaftarkan diri, Dus toen ze teruggingen naar Bethlehem om in te schrijven, dan Maria benar-benar sedang hamil, bahasa Indonesia hamil tua ya, ze was al hoogzwanger, Maria. hoogzwanger. Hoogzwanger. Ya. Dan pasti dia pertama-tama akan cari tempat penginapan, En ze zochten zeker een plek om te overnachten. nggak langsung ke kandang domba, Ze gingen dus niet rechtstreeks naar de kribbe, sapi gitu ya. waar al die koeien en zo. Tapi sayangnya di situ tidak ada dikatakan tempat bagi mereka di rumah penginapan. Maar jammer genoeg, er was geen plek voor hen. Ini adalah cerita pertama, bagaimana cerita kisah Natal pertama saat Yesus lahir. Dus het is het eerste verhaal toen over de geboorte van Jezus. Ya, di Bethlehem pasti mereka tutup semua rumah-rumah penginapan, semua hotel, Dus je klopte aan iedere deur van iedere herberg aan om te kunnen overnachten. dan mereka berkata, oh sorry, kita sudah penuh. En er werd gezegd, we zijn vol. Atau sorry, kita nggak ada waktu lagi, kita lagi sibuk. Of ze zeiden, we hebben het druk, we hebben geen tijd voor jullie. Saya berpikir, En ik denk, coba seandainya kalau orang tahu siapa Yesus Kristus itu. stel als die mensen zouden weten wie Christus was op dat moment. Kalau saja mereka tahu bahwa yang akan dilahirkan itu adalah juru selamat, Als ze zouden weten dat hij de redder zou zijn. utusan daripada Tuhan, Gezonden door de Heer. raja dari segala raja. Koning der koningen. Saya percaya pasti mereka akan bereaksi dan bertindak dengan berbeda. En ik geloof dat ze dan heel anders zouden reageren en handelen. Betul? Klopt toch? Pasti mereka akan usahakan. Oke, kita usahakan. Kita akan coba ya supaya ya Yesus sudah lahir tempat kita, kan keren kan? Ja, ze zullen dus echt moeite gaan doen om de baby daar te laten geboren en te laten overnachten. Iya. Ouders. Karena wah ini luar biasa. Dat is buitengewoon. Di hotel kita, di tempat penginapan kita itu raja segala raja lahir di tempat kita. Oh, in ons hotel zal de koning en koning geboren worden. Seandainya aja mereka tahu siapa itu Yesus, Stel, als ze dat zouden weten dan pasti mereka akan usahakan. zouden ze echt moeite gaan doen. Pasti hotel mereka itu akan tercatat di Alkitab. Zou die hotel zeker geschreven worden in de Bijbel. Wow. Wauw. Ya, tapi sayangnya mereka terlalu sibuk, mereka juga nggak menyediakan tempat buat Yesus lahir. Maar iedereen had het druk en ze hadden geen plek voor Jezus kunnen maken. Kita mungkin geleng-geleng kepala, aduh satu kesalahan yang besar We sekali. kunnen ons hoofd schudden en het is toch een grote vergissing. Ya. Tapi kesalahan itu juga sering kali kita lakukan. Maar
Maar deze woorden maken wij ook wel eens. Ya. Seringkali kita sendiri tidak memberikan tempat untuk Yesus lahir dalam hidup kita. Wij zelf geven geen plek voor Jezus in ons leven. Seringkali kita hanya berkata, oke, saya tahu Yesus, We zeggen alleen maar slechts, oh, Saya ke ik ken gereja. Jezus, ik ga naar de kerk. tapi apakah Yesus benar-benar lahir dan kita membuka hati untuk memberikan tempat pada Maar is Yesus? Jezus echt geboren in ons, dat wij ook ons hart openen? Itu menjadi tantangan yang besar. Dat is een hele grote uitdaging. Ya, jangan sampai Laat het niet zo zijn. kesalahan mereka di Bethlehem itu terjadi juga dalam kehidupan Die kita. vergissing in Bethlehem die gemaakt is, ook door ons zal worden gemaakt. Di mana Yesus masih berdiri di luar dan mengetuk pintu. Dat Jezus op je deur klopt. Ya. Ketuk pintu Hij klopt op de deur, supaya Yesus bisa masuk. zodat Jezus binnen kan komen. Itu terjadi di gereja Laodikia. Dat gebeurt in de Laodicea-kerk. Wow, ini gereja, Dat is een kerk ook. bukannya gedung yang lain. Het is geen ander gebouw. Tapi siapa yang kepala gereja seharusnya? Yesus. Wie is de hoofd van de kerk? Dat is toch Jezus? Ya. Yesus lah yang mempunyai gereja. Hij heeft die kerk toch? Tapi Jezus. dia berdiri di luar dan mengetuk. Artinya dia tidak di dalam, tapi dia di luar. Hij stond buiten de deur te kloppen. Hij was dus niet binnen, maar buiten. Menyedihkan sekali. Dat is toch heel verdrietig. Seringkali kita berkata, oh saya pergi ke gereja pasien. Vaak zeggen wij, ik ook straks ik ga naar de kerk. Saya rajin ke gereja. Maar ik ga heel veilig naar de Saya kerk. melayani mungkin di gereja. Ik dien misschien ook. Saya ikut connect group. Ik ga ook naar de connectgroep. Saya tahu siapa Ik Yesus. weet wie Jezus is. Yesus lahir 2000 tahun yang lalu di Bethlehem. Hij is 2000 jaar geleden geboren. Saya in Bethlehem. tahu nama papa mamanya Ik siapa. weet wie zijn ouders zijn. Saya hafal ayat-ayat Alkitab dan Ik sebagainya. weet alle vers uit de Bijbel. Tapi pertanyaannya, apakah kita benar-benar sudah membuka hati kita untuk Yesus masuk? Maar de vraag is zijn onze harten echt open voor Jezus? Itu yang dinamakan di dalam Alkitab, yaitu born again, lahir baru. Dat staat geschreven dus weer geboren, weer herrezen. Jadi pertanyaan yang pertama De adalah, eerste vraag is, apakah Yesus mendapatkan tempat di hidup kita? heeft Jezus een plaats in ons leven? Apakah Yesus sudah masuk di dalam hidup Is kita? Hij al in ons leven gekomen? Jangan sampai kita terlalu sibuk Laat het niet zijn dat we te druk zijn. menolak Yesus untuk En we masuk. gaan daar weigeren. Kita berkata, oh kapan-kapan saja. En wij zeggen, oh, dat komt wel goed. Yang muda berkata, oh saya masih muda. De jongens zeggen, we zijn nog jong. Ya, nanti kalau saya sudah tua. Als ik wat ouder ben. Tapi nanti yang tua, En dia ouder berkata, zijn. oh nanti saja kalau saya sudah pensiun. Als ik al gepensioneerd ben. Jadi kalau yang udah pensiun, Als ik al gepensioneerd ben. nanti saya lagi sibuk sama hobi saya. Ik ben druk bezig met hobby's. Akhirnya sudah telat En sama. uiteindelijk is het te laat. Ya, mari kita pastikan Yesus lahir di hati kita. Het is zo zijn dat Jezus in ons hart is. Geboren is in ons Tapi hart. masuk saya ke gereja, Zoals jij gaat naar de kerk. gereja Lighthouse lagi. Je gaat naar de lighthouse kerk. Iya. Bapak Ibu pergi ke gereja atau kita pergi ke gereja, Wij gaan naar de kerk. itu tidak menjamin kalau kita itu sudah lahir baru. Ik wil dan niet zeggen dat we nog hergeboren zijn. Ya. Kalau kita tiap hari pergi ke McDonald's, Als we dus elke dag naar de McDonald's gaan, itu tidak menjamin kita jadi Big Mac. wil dan niet zeggen dat wij een Big Mac zijn. Ya. Kalau kuda ditaruh di garasi mobil, Als een paard in een autogarage wordt gezet, itu tidak langsung otomatis kudanya itu jadi mobil. zal dat paard geen auto worden. Ya. Kalau kita mau benar-benar artinya kita menerima Tuhan Yesus, Als we dus echt serieus Jezus willen aannemen, kita harus bertobat. moeten we ons bekeren. Kita harus dilahirkan kembali. Moeten we weer geboren worden. Amin. Amen. Ya. Jadi yang pertama adalah De eerste is, kalau kita bicara tentang make room for Jesus, memberikan ruangan pada Yesus, als we spreken over maken ruimte voor Jezus, yaitu biarkan Yesus masuk, kita mengalami yang namanya kelahiran baru. dus laten we hem in ons leven binnenkomen, dan worden we herboren. Amin. Amen. Coba kata pada tetangga kita, Zeg tegen je naaste, lahir baru, wordt weer herboren. lahir baru. Wordt herboren. Amin. Lahir baru. Wordt
Dan yang sudah lahir baru, als jij geboren bent, langkah berikutnya yaitu de volgende stap is dan baptis air. word je in water gedoopt. Iya. Jangan cuma bilang, oh saya percaya, saya lahir baru, tetapi tidak mau dibaptis air. Oh, je moet niet zeggen, ik geloof, ik ben weer herboren, maar ik wil niet gedoopt worden. Baptis air satu tanda bahwa ya saya komitmen sama Tuhan Wat Yesus. betekent? Saya ikut Tuhan Yesus. Maar doop wil zeggen dat je toegewijd bent aan God. Coba Jezus. tanya sama tetangga kita. Vraag aan je buurman of Kamu buurvrouw, sudah dibaptis? ben je al gedoopt? Ben je al gedoopt? Tahun depan kita siapkan baptisan air ya. Volgend jaar gaan we het waterdoop voorbereiden. Oke, yang pertama apakah Yesus sudah masuk di dalam hidup kita? Dus ten eerste, Jezus is al in ons leven gekomen. Kita sudah memberikan tempat, ruangan pada Tuhan Hij Yesus. heeft al ruimte gegeven aan hem. Mungkin jawabannya udah Pak. Je kan zeggen, ja hoor. Udah lahir baru, sudah Pak. Ben je herboren? Ja hoor. Oke, pertanyaan yang kedua adalah, Tweede vraag is, kalau Yesus memang sudah masuk dalam hidup kita, als Jezus al in ons leven Dia is sudah gekomen, mendapatkan tempat di dalam hidup hij kita. heeft al ruimte gegeven in ons leven. Tapi pertanyaan apakah Yesus mendapatkan tempat yang selayaknya? Maar de vraag is, krijgt Jezus dan zijn rechtmatige plaats in ons Jangan leven? cuma masuk aja, Niet alleen binnenkomen, tetapi benar-benar mendapatkan tempat yang seharusnya dia dapatkan. maar hij op een plek wat hij eigenlijk ook moet krijgen, dus zijn rechtmatige plaats. Yaitu dia lahir bukan cuma sebagai juru selamat atau tukang. Hij is niet alleen maar geboren als een redder of als iemand. Juru selamat itu juru itu kan yang spesialis gitu ya. Maar die Joro is iemand die gespecialiseerd is. Juru mudi, juru Van de selamat, juru apa gitu. Pokoknya yang spesial gitu, spesialis ya. Yesus cuma spesialis tukang menyelamatkan, tukang menolong kita. Hij is alleen maar helper en redder van ons. Ya itu memang betul, tapi Yesus lahir bukan cuma mau menjadi tukang atau menolong hidup kita, Ja, hij is niet alleen maar geboren om ons te helpen of te redden. tapi dia lahir mau menjadi raja dalam hidup kita. Hij is ook gekomen om koning te worden in ons leven. Ya, artinya apa? Wat betekent dat? Dia yang punya otoritas dalam hidup kita. Hij heeft autoriteit in ons leven. Ya, Dat klopt. begitu. Ya. Ada satu ilustrasi begini, 3 lingkaran. Dus een afbeelding wat kan uitbeelden. Ya, lingkaran yang pertama. Is de cirkel dus. Nah, ini lingkaran biru itu gambaran dari kehidupan kita. Dus die blauwe cirkel is ons leven. Ya. Dan di tengah-tengahnya itu ada tempat duduk, itu tahta. In de midden staat een troon. Ya. Nah, siapa yang duduk di tahta itu? Wie zit er op die troon? Mr. S atau Mrs. S. Meneer of mevrouw S. Ya. Apa itu? Saya. Oh, saya, wat betekent Saya. ik? Eke. S is Ya. ik. Nah, kemudian Yesus atau salib itu ada di luar. Het kruis staat buiten die blauwe cirkel. Oh, langsung kita tahu. Oh, ini artinya ini dia belum bertobat. Dat betekent dat die persoon is nog niet Yesusnya masih di luar ini. Belum masuk ke dalam. Hij is nog niet binnengekomen. Ya, ini bukan Kristen ini. Dat is toch geen christen? Ini ya belum bertobat. Hij is nog niet bekeerd. Kristen-kristenan. Hij is een christen in. Nah, kemudian lingkaran yang kedua. In de tweede cirkel staat. Nah, ya Yesusnya udah masuk tuh. Jezus is al Dalam. heeft binnengekomen. Jadi dalam. Hij is Udah binnengekomen. menerima Yesus. Maar als ik heb toch. Tapi ada tapinya. Maar. Yang masih bertahta itu masih si Mr. sama Mrs. S. Maar ja, die ik staat nog Tuan steeds. dan Nyonya S. Nog steeds op de troon. Saya. Ik, ja. Ya, ego kita. Mijn ego zit op die troon. Saya masih sebagai raja. Ik ben nog de koning. Oke, terima Yesus nggak jadi masalah. Masuk aja Yesus nama. Ik ontvang Jezus, kom maar binnen. Ya, tapi saya yang berdiri, yang duduk di tahta. Maar ik zit op de troon. Hah? Ja. Ya. Sama seperti kayak satu negara, Het is een land. dia itu punya banyak dewa-dewanya. Er zijn veel geesten. Ya. Ada 2 juta dewa di negara. 2 miljoen geesten. Wah, Bapak Ibu bisa tebak sendiri negara mana ya? Welk land is dat zo? Weet jullie dat? Dan buat mereka terima Yesus tuh nggak apa-apa. Saya terima Yesus, saya koleksiin lagi jadi 2 juta satu. Dus voor ons, ja, kom maar in ons leven. Dan word je 2 miljoen naar 1. Terima Yesus tuh.
Yesus hebat loh. Jezus is geweldig hoor. Dia bisa sembuhkan kita. Hij kan mensen genezen. Dia juga bisa lakukan ini, lakukan itu. Je kan dit doen, je kan dat doen. Oh, hebat ya. Oke, saya mau terima Het is Yesus. geweldig. Oh, ik wil Jezus aannemen. Nambahin koleksi saya. En ik kom bij de collectie van de Jadi dewa saya 2 juta plus 1. Dus wordt het 2 miljoen plus 1. Jadi Yesusnya tidak dijajarin sama yang lainnya. Het staat dus gelijk met die andere geesten. Bukan gitu. Het gaat niet zo. Ya. Nah, seringkali kita pikir Vaak denken wij ini sudah oke. dat het goed is. No. Nee, dat is niet goed. Ya, memang Yesus sudah masuk di situ, Ja, het klopt, Jezus is tapi belum mendapatkan tempat yang seharusnya. maar hij heeft nog niet de rechtmatige plek gekregen. Tempat seharusnya. Maar waar is die rechtmatige plek dan? Ya itu. Nah, ini macet. Nah, ini. De derde is Ini tempat yang seharusnya Yesus yang duduk di tahta. Dan zit hij dus op de troon. Kitanya yang lengser, Wij zitten ernaast. turun. We zijn de afstand gegaan. Iya. Dan kita berkata, Yesus kamulah raja kehidupan saya. Wij geven ons leven aan u over, Jezus. Saya tunduk sama kamu Tuhan. Ik ga voor u knielen. Saya menyembah Engkau. Ik aanbid u. Kaulah sebagai Tuhan, U bent op mijn Heer. sebagai kurios bahasa Greeknya, Als Kurios is mijn Heer. yaitu orang yang punya otoritas tertinggi dalam hidup Degene saya. die autoriteit heeft over mij. Ya, ini yang seharusnya. Dit zou het zo moeten zijn. Nah, yang pertama, De eerste cirkel, ini bukan Kristen. dat is geen christen. Ya. Ini belum bertobat. Is nog niet bekeerd. Nah, yang kedua, De tweede, banyak orang berpikir, wah ini Kristen. veel mensen denken, oh dat zijn toch christenen? Tapi sebenarnya ini juga Kristen-Kristenan. Dat zijn niet echte christenen. Ini juga tidak Alkitabiah. Het is ook niet bijbels. Ya. Ini ya, nanti mungkin pada hari Yesus datang, Straks op de dag als Jezus weer terugkomt, mungkin Yesus berkata, aku tidak kenal kamu. zal hij kunnen zeggen, ik ken u niet. Kaget. Oh, dan zal je schrikken. Kok bisa? Kom dan Kan nou. saya pergi ke gereja. Je gaat toch naar de kerk? Kan saya berdoa. Ik bid toch? Saya baca Alkitab. Ik lees de Bijbel. Ya. Karena apa? Waarom dan? Karena kita tidak menjadikan Yesus Kristus menjadi raja dalam kehidupan kita. We laten dit niet toe dat Jezus als koning in ons Yang leven is. ketiga inilah yang benar-benar yang namanya Kristen sejati. Dit is, die derde is echt een hele goede christen. Amin. Amen. Ya. Nah, kira-kira Bapak Ibu ada di nomor berapa? Jullie posities, welke pauze zitten jullie? 2 atau 3? 1, 2 of 3? Ya, coba tanya lagi. Vraag aan je buurman of buurvrouw. Kamu yang mana? Welke cirkel zit jij? Jangan jawab saya nomor 4. Je kunt zeggen, ik zit in de vierde. Ya, yang mana? Ya, nomor 1, 2, atau 3? 1, 2 of 3? Dan kita harus bisa menjawab saya nomor 3. En je moet kunnen zeggen, ik sta in cirkel 3. Haleluya. Haleluya. Memang kita belum perfect, We zijn nog niet perfect, tapi at least dari hati kita punya satu keinginan untuk menjadikan Yesus sebagai Tuhan. maar tenminste in ons hart moeten we de verlangen hebben om hem in ons hart te hebben. Memang kita belum perfect, We zijn dus nog niet perfect. kita masih diproses, We zijn nog in het proces. tapi at least kita bertobat kalau kita itu salah, karena Yesus adalah Tuhan dan Raja kita. Maar we moeten ons bekeren als we fout hebben begaan, want Jezus is onze koning. Jangan kita bilang begini, Laten we niet zeggen, kalau kita habis buat salah, buat dosa, als we fout hebben gedaan of zonde, ya memang gua orangnya begini sih. maar je bent toch zo, wat ben je doen? Yesus harus terima saya apa adanya. Hij moet mij ontvangen zoals ik ben. Yesus memang menerima kita apa adanya ketika kita bertobat. Hij ontvangt ons als wij ons bekeerd hebben. Yesus memang menerima kita apa adanya ketika kita bertobat. Hij ontvangt ons zoals we zijn als we ons bekeerd hebben. Tapi Dia akan mengubah kita Maar hij zal ons veranderen, supaya kita serupa seperti Kristus. zodat wij gelijk aan hem zullen zijn. Efesus 3 ayat 17 berkata, In Efeze 3:17 staat, sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu. zodat Christus door uw geloof in uw hart mag wonen. Dan kata diam di dalam original text, In uw hart mag wonen is in de Rhodesische kata diam, ya, kata diam. wonen. Itu berarti benar-benar
alleen maar 9 kamers, tapi 10-10-nya maar al die 10 ya, kamers itu penuh didiamin. zijn vol van hem. Nah itu artinya kata diam itu. Dat betekent dus woorden. Jadi biar Kristus benar-benar penuh di semua kamar-kamar hati dan hidup kita. Laat het zijn dat hij dus hele hart, hele leven is. Bukan sebagai pembantu, Niet als een hulp, tapi sebagai Tuhan. maar als de Heer. Haleluya. Halleluja. Karena hidup kita ini atau hati kita Ons hart, ons leven is seperti rumah. als een huis. Ingat? Ya, ada ilustrasi kan? Ya, Jullie kennen dat beeld. rumah yang kosong, Een lege huis. kayaknya roh jahat bisa masuk. En een slechte geest kan binnenkomen. Itu bicara tentang ilustrasi hidup kita. Dat is een illustratie van ons leven. Nah, kalau hidup kita itu, hati kita itu digambarkan seperti rumah. Als ons hart wordt afgebeeld als een huis. Coba mari kita lihat rumah. Laten we eens kijken naar een huis. Nah, ini rumah. Ini ruang tamu ruang depan. Dit is gastkamer. Nah, ini rumahnya siapa? Van wie is het huis? Ya. Ya. Nah, di ruang tamu Dit is een gastkamer. kadang-kadang kita cuma terima Yesus di dalam, Yesus dari dalam. Dus daar wordt Jezus welkom gegeten. Ya. Tapi cuma di ruang tamu doang. Maar alleen maar in die ruimte. Ya. Oh, oke Yesus kamu duduk sini ya. Je mag hier plaatsnemen, Jezus. Jangan kemana-mana. Ga nergens anders Nggak naartoe. boleh ke dalam. Nggak Je boleh mag niet naar binnen gaan. Alleen maar hier. Ya. Jadi cuma nanti kita ngomong Tuhan Yesus We di ruang tamu. gaan kletsen, dus allemaal in de gastruimte. Dan gitu, sebentar ya saya ada urusan nih kan. Oh, we gaan naar een andere ruimte toe, hè? Zeg maar naar een andere Ada ruimte. urusan sendiri dalam. Nanti udah gitu, oh ada Yesus di ruang tamu. Want die zijn zelfs in een andere ruimte en dan zegt hij, oh, dus Jezus in Yesus, de sorry gastruimte. tadi tinggal. Ya. Sorry dat ik je Oh ya, tadi alleen heb gedaan. ngobrol-ngobrolnya. Dan gaan we weer verder kletsen. Jadi cuma terima Yesus sampai di ruang tamu aja. Je ontvangt Jezus alleen maar in de gastruimte. Mungkin kita bisa bayangkan ya kalau kita itu ya terima Yesus kalau pas minggu ke gereja ini. Misschien ontmoeten we Jezus alleen maar op zondag als we in de kerk zijn. Datang ke gereja baru kita ketemu Yesus. Alleen in de kerk ontmoeten we Jezus. Habis itu selesai apa? Dus als het afgelopen is, zeggen we dag. Cuma sampai di ruang tamu aja. Alleen maar in de gastruimte. Atau yang kedua, Of ten tweede, ini udah lebih dalam lagi. het is toch verder. Yang tadi ruang tamu luar, sekarang ruang tamu dalam, ruang keluarga. Dit is de woonkamer, zeg maar. Ya, untuk fellowship keluarga. Om gemeenschap voor het gezin. Yesusnya tadi ajak Yesus kamu masuk aja. Jezus gaat daar naar binnen. Di tempat keluarga kita. Dat is Lebih, woonkamer. ya, jadi lebih kenal lagi keluarga saya. Dan kunt u Hidup ons saya. kunt u mijn leven, mijn familie beter Ya. kennen. Nah ini mungkin Kristen ya, Dat zijn misschien yang christenen sudah mulai berdoa die al bidden, saat teduh, al de begitu ya. stille tijd hebben, Udah mulai ngajak Tuhan Yesus lebih dalam lagi. die Jezus al dieper in hun leven laten komen. Bagus, kan? Dat is toch mooi? bagus. Ja, Tapi cuma sampai di sini doang. maar alleen maar tot daar. Ya nggak boleh lebih dalam lagi. Niet verder. Tapi ingat Efesus tadi berkata biar Yesus tinggal di seluruh, Maar memenuhi seluruh hati kita. in Efeze staat in alle kamers is Jezus aanwezig. Nah, rumah itu adalah Huis dapurnya. heeft ook een keuken. Wah, ini dapur ini penting. Dat is belangrijk toch? Een Dapur keuken. tempat kita masak, Dat is de plek waar we gaan tempat koken, kita makan. waar we eten. Ya. Nah, apa makanan kita sehari-hari? Wat eten wij elke dag? Maksudnya bukannya capcay nasi, Dat is niet apa itu? capcay of rijst, Secara rohani. Ya. maar geestelijk. Apa yang kita dengar, apa yang kita lihat sehari-hari, Waar luisteren we naar? Waar kijken we naar? itu makanan dari jiwa kita. Het eten van onze ziel. Pagi-pagi begitu bangun, Dus 's ochtends worden we wakker. langsung. Ya, handphone mana handphone? Voor onze mobiele telefoon. Waar is die? Waar is die? Waar is Ya die? kan? Waar is die? Cari handphone dulu. Is oké, is je telefoon. Langsung buka. Oh, WhatsApp. Is oké, is dat WhatsApp? Ya, langsung buka sosial media. Sociale media doe je. Facebook, Facebook, Instagram, Instagram, X, wah, TikTok, TikTok, begitu lah. YouTube, YouTube zelfs. buka dulu, makan kita di situ. Sampai berjam-jam, tahu-tahu, udah jam segini ya, teman banget Is gitu. dat zo laat? Wah, langsung gosok gigi. Gaan we ze tanden poetsen? Tapi itu namanya handphone itu nggak lepas.
de wc gebruiken ze op de telefoon. Ke WC aja bawa handphone. Zelfs in de wc gebruiken ze de telefoon. Ya. Tenang. Siapa di sini yang ke WC bawa handphone? Jangan angkat. Degene die de telefoon beneden de wc pakt zijn hand. Apa ada apps-nya itu supaya buang airnya lebih lancar itu? Gaat het makkelijker dan als je apps opent dat je makkelijker kan. Tapi kita bukan cuma buah. Kita lihat Maar je swipe, maar je swipe. itu makanan kita. Dat is ons eten. Dapur kita kayak begitu tuh. Dat is onze keuken. Nah biar Yesus masuk juga di situ. Laat Jezus ook in die keuken komen. Dan Dia yang memberikan makanan yang benar buat En kita. geef ons het goede eten. Yaitu firman Tuhan. Dat is het woord van God. Ya. Makanan yang memberikan kehidupan buat Het kita. woord dat ons leven mag geven. Karena itu nggak heran banyak orang Kristen yang lemah. Je moet niet verbaasd zijn dat veel christenen dan ook zwak zijn. Karena kita akan menjadi apa yang kita makan. Dus wij zeggen wat wij eten eigenlijk. Betul. Dat klopt toch? Kalau tiap hari kita makan donat, kita akan jadi donat. Dus als wij donut. Donat. Als we donut eten, worden we ook een Kalau donut. kita makan yang jelek, Als we yang slecht tidak zijn, sehat, kita akan jadi tidak sehat. en niet gezond is, dan zijn we ook niet gezond. Tidak heran kalau kita tidak berpunya iman. Je moet niet verbaasd zijn als je geen geloof hebt. Kenapa? Karena dapur kita, makanannya kita itu aduh. Want het eten in de keuken is niet goed. Cuman makanannya cuman sosial media doang. Het eten is alleen maar sociale media, Drama Korea, Koreaanse drama's, YouTube. YouTube. Ya. Baca firman Tuhannya cuman kalau ingat. Je leest alleen wat woord van God als je aan Saya denkt. baca Alkitab itu teratur, Mas. Ik lees het Maksudnya woord van God heel goed hoor. hari ini baca, besok enggak. Oke, baik. Besoknya baca. Vandaag lees ik het woord niet vandaag. Daarna dacht ik, lees ik het ook. Minggu ini baca, minggu depan enggak. Deze Minggu depan lagi baca, minggu depannya enggak teratur kan. Deze week wel, dus volgende week niet. Bolong-bolong namanya. Dat klopt toch niet? Iya. Tapi biar Yesus sudah masuk di dalam dapur kita dan bereskan makanan kita. Maar laat Jezus in onze keuken komen en dat ons voedsel, Jadikan Yesus sudah raja di dapur kita. dat hij koning is in onze keuken. Amin. Amen. Ya. Dan Yesus mau masuk lebih dalam lagi. Hij wil nog verder in ons huis komen. Ya. Bukan cuma dapur kita, Niet alleen in onze keuken, tapi juga perpustakaan kita. maar ook bij onze bureaus en Perpustakaan. werkruimte. Tempat kita belajar. Waar we gaan Yang leren, kita mikir kita. waar we gaan Otak denken, kita ini. onze hersenen werken, Pikiran kita ini. onze gedachten. Seringkali itu kita berpikir bukan pikiran yang di atas. Meestal denken we niet wat over boven afspreken. Kita selalu mikir, aduh gimana ya, aduh gak punya duit nih, aduh takut nih, aduh khawatir. We denken alleen maar over onze zorgen, geld, nog dit, nog dat. Tapi biar Yesus sudah masuk di ruang perpustakaan kita, Maar laat Jezus ook komen in die ruimte. merombak semua cara pikir kita, Dat hij onze gedachten kan sehingga veranderen. kita memikirkan perkara-perkara di atas, Dat we over de hemelse dingen gaan. sehingga kita tidak lagi sama seperti dunia ini, Dat we niet meer zijn zoals de wereld. tetapi kita diubahkan Maar dat wij veranderd worden. serupa Kristus. Gelijk aan Jezus. Amin. Amen. Haleluya. Lalu di rumah kita ada apa lagi? Wat doen we nou mee? Biarkan Yesus masuk lebih dalam lagi, Laat hij nog verder in ons leven yaitu komen. ke kamar tidur kita. Ook in onze slaapkamer. Wow, ini sudah daerah yang benar-benar intim. Dit is een hele intieme ruimte. Ya. Tuhan juga mau masuk ke daerah yang intim. Hij wil ook in deze intieme ruimte komen. Ya. Seringkali kita intim bukan dengan Tuhan, tapi kita intim dengan dunia. Vaak zijn we dus niet intiem met de Heer, maar intiem met de wereld. Kita bersahabat dekat dengan dunia, We zijn heel bevriend met de wereld. sama dengan uang. Ook met het geld. Money. Begitu. Zo gaat Ya. het. Tapi Tuhan mau membersihkan juga ruang tidur kita, Maar de Heer wil ook in deze slaapruimte helemaal agar schoonmaken. kita intim dengan Bapa. Zodat we ook intiem met de Vader Dan kunnen juga worden. hubungan suami istri kita juga
diperbarui oleh En dat de Tuhan. verhouding tussen man en vrouw vernieuwd zal worden. Ya, bukan dengan nafsu Niet atau alleen ego, met begeerte, tetapi dengan kasih. maar met liefde. Kalau nafsu kan kalau ego, Begeerte of ego, kamu harus layani saya. moet je mee gaan dienen. Ya. Tapi kalau dengan kasih, Maar met liefde memberi, geef je. apa yang saya bisa layani buat pasangan saya? Kan ik jou dienen? Kan ik mijn Apa yang saya bisa naasten berikan geven? buat pasangan saya? Kan ik mijn naasten Jadi geven? nggak nuntut, nggak menuntut. Ya, ini demand. Oh, je zal niet te vragen of eisen van die persoon. Ya. Dan Yesus juga mau masuk lebih dalam lagi. Hij wil nog verder komen in ons Di leven. rumah kita ada, En dan we ada toilet, hebben ook een toilet of een badkamer. ada toilet juga. Apa itu toilet? Wat is een toilet? Toilet itu tempat kita itu buang-buang sesuatu. Daar gooien we bepaalde dingen weg. Ya. Nah, toilet itu kalau saya bisa artikan dalam hidup kita, Als het toiletten, als we dat proberen in ons leven, hati nurani kita. dat is onze, Ya, this is our conscience. dat is ons geweten. Ya, bahasa Jermannya Gewissen. Ya. Itu hati nurani kita. Dat is ons geweten. Kadang-kadang toilet kita masih bau. Onze toilet stinkt ook soms. Begitu masuk, We komen binnen, oh dat stinkt. ya, tapi di sini toiletnya bau apa ya? Maar stinken deze onze toiletten hier? Wangi. Nee, die ruiken lekker. Nah, apakah Yesus masuk ke toilet kita dan waduh, Zal hij in onze toilet komen, Jezus, en dan zal hij zeggen, oh dat stinkt. hati nurani kita itu nggak murni. Ons geweten is niet goed. Apa itu hati nurani? Wat is ons goed Hati geweten? nurani adalah suara yang diberikan Tuhan kepada semua orang yang lahir di dunia ini. Dus het geweten is eigenlijk de stem die God ons gegeven voor iedereen die hier is op deze wereld. Dan suara itu bisa langsung cepat membedakan mana yang baik dan mana yang jahat. Door dat geweten weet je het verschil tussen goed en kwaad. Semua orang Iedereen weet yang dat. lahir, bukan cuma orang Kristen. Niet alleen maar de christenen, maar iedereen weet dat. Dulu waktu kita masih kecil masih ingat, Toen we nog klein waren, weet je nog? kalau kita itu melakukan satu kejahatan, Als we iets stouts hebben melanggar gedaan, sesuatu, ya, melanggar sesuatu, atau kita dulu nyontek. of we gingen spieken, Siapa di sini nyontek jangan bertobat. je moet je hand niet afsteken, maar je moet je bekeren. Dulu waktu nyontek, Toen je nog masih ingat ging spieken, pertama itu? weet je dat nog? Jangan bilang nggak tahu. Je moet niet zeggen, oh dat ben ik muur. Begitu nyontek pertama kali, De eerste keer dat je ging spieken, keringetan dong. ging je toch zweten, Waduh, gemeteran. ging je trillen. Waduh, sakit perut. Oh ja, buikpijn. Karena hati nurani kita itu mulai kencang sekali. Ons geweten, Duk, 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 mulai berbicara dengan kencang. dat sprak tegen ons. Ya, itulah suara alat dari Tuhan diberikan pada kita untuk bisa membedakan mana yang baik dan mana yang jahat dengan segera. Dus dan kon je bepalen wat goed en kwaad is door dat geweten wat God ons gegeven heeft. En meteen ook. Langsung saat itu juga kita kan tahu, oh ini sebenarnya nggak boleh. Meteen weten, oh dat mag niet toch? Nggak perlu ikut seminar, apakah nyontek boleh apa tidak. Nggak perlu ikut Je seminar. hoeft niet naar het seminar te gaan om te weten of je mag Langsung tahu kenapa? Karena Tuhan sudah taruh hati nur ini. Want de Heer heeft al het geweten Dan semua orang. bij iedereen. Ya. Tapi masalahnya apakah kita jaga, kita pelihara atau tidak? Maar het probleem is, doen we dat, bewaken wij dat ons gegeven. Misalnya kalau kita tidak jaga, kita mulai ignore, kita mulai abaikan, Als we dat verwaarlozen, dat ons geweten, maka suara itu akan semakin melemah. zal die stem zwakker worden. Sebelumnya duk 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 duk. Tahu nggak? Makin lemah. Kita nggak apa-apa lah. Dan zeg je, als we Nyontek nggak apa-apa, semua orang juga nyontek. Kita punya banyak alasan. dan heel veel smoesjes. Kali ini aja lah nggak apa-apa lah. Kemarin sih, Jadi sibuk nonton film Korea drama sampai drama sampai. sempet udah kali nanti nggak apa-apa lah. Tapi nanti begitu lagi kita mulai abaikan suara itu. Straks weer blijven verwaarlozen. Lama-lama jadi Zal het heel zachtjes worden. lama-lama hilang. Het zal helemaal weg zijn straks. Hati nurani kita jadi tumpul.
niet doorgespoeld worden. Bayangkan, Stel je eens voor, toilet saudara itu tidak di-flush, tidak dibersihkan. als een vies toilet is niet doorgespoeld. Ibu Yuli datang ke rumah, Zuster Willy zal net naar huis komen, masuk toilet, zal het toilet binnenkomen. langsung pingsan. Zal flauw vallen. Yesus juga mau masuk ke hati nurani kita. Jezus wil in onze geweten komen. Dia mau bersihkan hati En nurani alles kita schoonmaken in het geweten. supaya kita juga peka kembali, Dat we ook helemaal peka, sensitif. dat we dus gevoelig zijn voor worden voor het geweten. Amin. Amen. Nah di rumah kita ada apa lagi? Wat is in ons huis? Naast de kelder. Kelder van schoenen. Gudang. Yesus nggak mau masuk ke gudang kita Hij juga. wil in die kelder op schuur komen. Dia mau bersihkan gudang kita. Hij wil het allemaal schoonmaken. Karena di gudang kita banyak macam-macamnya. Waduh. En die plek zijn heel veel. Ada Mickey Mouse, ada Spider-Man, ada banyak. Heel veel speelgoed en poppen. Ya. Apa itu gudang? Wat is die sfeer in ons leven? Alam bawah sadar kita. Subconsciousness. Want dat is ons Unterbewusst. bewustzijn, ons bewustzijn. Unterbewusst. Onderbewustzijn. Ya. Jadi alam bawah sadar. Ons Subconsciousness. onderbewustzijn. Ya. Itu kita storage Dat bewaren we allemaal. tumpuk terus, Ja. tumpuk Dat terus, hoopt zich op, hoopt zich op. Ya. Otak kita itu luar biasa. Onze hersenen zijn buitengewoon. Kita bilang, misalnya masih ingat Weet jullie nog? umur 0 sampai 3 bulan ngapain aja? Van de 0 tot de 3 maanden, weet je nog? Weet je het niet? Umur 0 sampai 1 tahun ngapain aja? Van 0 tot 1 jaar. Wat weet je dat? Weet je dat nog? Kita nggak ingat. Dat weet je toch niet? Tapi ada nggak? Kalian ada nggak di situ? Maar jullie waren er toch? Ada. Ja, zeker. Umur 0 sampai 3 tahun ada orang yang nggak tahu ngapain aja. Van 0 tot 3 wat deed je? Banyak yang lupa. Dat heb ik al vergeten. Umur 0 sampai 10 tahun banyak yang lupa. Van 0 tot 10 heb je ook al wat vergeten. Sekarang juga banyak yang lupa. Nu vergeet je ook al Tapi dingen. sebenarnya kita bukannya lupa, Je vergeet het eigenlijk niet. tetapi tidak bisa di-recall Maar je kembali. kunt het niet meer herinneren. Ya, bukan tapi tidak bisa di-recall. Ya, tidak bisa dipanggil kembali. Weer eruit halen. Itu sebenarnya waktu itu kita ada di situ. We zijn dus eigenlijk op die plek. Kita rekam We semuanya. hebben het allemaal opgenomen. Tapi kita taruh di alam sadar kita. We doen dit in het onderbewustzijn. Ini nih alam sadar kita. Ja, Alam dat is sadar. bewustzijn. Dat is bewustzijn. Dan karena jarang dipakai, Omdat hetzelfde wordt gebruikt. akhirnya kita tanpa sadar kita taruh di alam bawah sadar. Dus omdat we niet meer gebruiken, gaat het nog verder in ons onderbewustzijn. Jadi arsipnya tetap ada, Het archief is er nog steeds. tapi sudah masuk di alam bawah sadar. Maar het gaat dus in het onderbewustzijn. Begitu. Nog verder. Ya. Kita storage Bewaren, terus, bewaren, terus, bewaren. terus. Dan yang parahnya, Nog erger is, tanpa sadar kita storage hal-hal yang jelek, hal yang buruk juga. dus eigenlijk gaan we ook slechte dingen bewaren. Dan kita nggak sadar itu. Daar zijn we niet van bewust. Kenapa ya saya jadi begini? Waarom ben ik nou zo geworden? Kenapa saya suka marah-marah? Waarom ben ik altijd boos? Kenapa saya judes? Waarom ben ik zo? Ya. Kenapa saya bereaksinya begini? Waarom reageer ik Saya juga nggak zo? tahu kenapa. Ik weet het ook niet waarom. Ya, tanpa disadari. Zonder dat je bewust bent. Itu karena ada peristiwa yang dulu Want vroeger is er iets gebeurd. yang bikin kita mungkin trauma. Dan krijg je misschien een trauma van. Ada orang yang mungkin diperkosa. Misschien als iemand verkracht. Ada orang yang ngelihat papa mamanya berantem. Ja, misschien zag je je ouders ruzie maken. Ada yang ngelihat papanya itu alkoholiker, Misschien zag je je vader als een alcoholist. selalu diktator, Hij was een dictator. sehingga tanpa sadar Dus zonder dat je bewust bent. dia berkata bahwa saya nggak mau kawin. Zeg je tegen iemand dan, ik wil niet trouwen. Ik wil niet trouwen. Ik wil niet trouwen. Tanpa sadar Daar ben je niet van bewust. dia berkata, Zegt hij. semua laki-laki sama, Alle mannen zijn hetzelfde. buaya. Krokodillen. Krokodil. Buaya. Sama. Allemaal Dari hetzelfde. mana itu? Maar van waar komt dat? Tanpa sadar ada storage di sini. Ze zijn allemaal hier bewaard. Nah Yesus juga mau masuk ke situ juga.
Jezus wil daarin ook binnenkomen. Dia juga membersihkan semua hal-hal yang buruk, semua yang tidak baik. Al deze slechte dingen wil hij schoonmaken. Karena dia mau menjadi raja juga. Want hij wil koning zijn. Dia mau memenuhi seluruh ruangan di hati kita. Hij wil aanwezig zijn in al die ruimtes in ons. Jadi yang kedua, yang pertama kali, Ten eerste apakah Yesus sudah masuk di hidup kita? is hel al in ons leven. Oke, sudah masuk. Ook wij is al Tapi yang in het kedua, leven. apakah Yesus sudah masuk ke tempat yang selayaknya, Is hij op een andere plek gekomen in ons hart. ke seluruh ruangan hidup kita? En al onze plekken in ons leven Ya, liggen. banyak orang Kristen Zo zijn veel christenen. masih taruh Yesus itu di ruang tamu, Zetten ze Christus dan wel in de gastruimte. masih mungkin taruh Yesus di dapur aja. Dus toen zetten hem in de keuken. Nggak boleh lebih dalam lagi. Moet niet verder gaan. Tapi malam hari ini Maar deze avond kita buka semua pintu-pintu. laten we alle deuren open doen. Yesus silakan masuk. Jezus komt u binnen. Bersihkan, Maak het allemaal schoon. bereskan Maak het allemaal semua schoon. ruangan-ruangan Al deze di dalam ruimtes. hati saya. In ons, in het mijn Saya mau hart. menjadi Kristen yang sungguh-sungguh. Ik wil een echte christen zijn. Karena engkau lahir menjadi raja. Maar je bent geboren om koning te zijn. Amin. Amin. Yang ketiga, yang terakhir. Ten derde en laatste. Kalau kita sudah membiarkan Yesus masuk, Dus we hebben al Jezus binnen laten kita komen. sudah memberikan Yesus ke tempat yang seharusnya. Hij is tot de rechtmatige plek gekomen. Seluruh ruangan dalam hati kita. In alle plekken in ons lichaam. Dan yang ketiga, En ten derde. apakah kita juga mau menceritakan tentang Yesus ke orang lain sehingga Yesus juga bisa masuk ke hidup mereka. Willen wij het aan andere mensen vertellen zodat Jezus een plek in hun leven kan krijgen? Karena berita Natal ini De bericht van de kerst is dan. bukan tradisi, Het is geen traditie. bukan agama, Het is geen religie. tapi ini adalah berita harus disampaikan ke seluruh dunia. We moeten over de hele wereld gezonden worden. Ya, supaya orang tahu. Zodat de mensen weten. Seluruh dunia tahu tentang Natal, ya tahu. Ja, iedereen op de wereld weet over kerst. Begitu Desember, wih, Natal, Natal. Zeg in december. Orang yang belum bertobat pun tahu tentang Natal. Die bekeerd zijn, die weten wat kerst Tahu is. Yesus lahir. Ze weten dat Jezus geboren is. Tapi apakah benar-benar mereka mengerti He is the reason for this season? Maar weten ze echt wel de reden voor dit seizoen? Kenapa Yesus lahir? Waarom zijn geboren? Ya, dan kita ceritakan kepada orang lain En we vertellen dat aan andere mensen. supaya orang lain juga bisa membuka hatinya Zodat andere mensen ook hun harten kunnen dan openen. Yesus bisa masuk ke En dalam. dat Jezus in hun hart kan komen. Ya. Jemaat De Lighthouse gemeente Maastricht. van Maastricht. Kalau kita ngambil satu komitmen, Als wij een toewijding hebben gedaan. kerinduan, Een verlangen. keinginan, Een hele verlangen. berkata, Tuhan, Zeg dan. saya mau Heer, ik wil. ya setahun satu aja. En een paar jaar alleen maar één. Ya. Setahun satu aja. Eén alleen maar. Een paar Saya jaar. bercerita tentang Kristus dan bawa Zal ik aan die persoon over Christus vertellen en de pijn naar Jezus toe. Wow, Wauw. itu luar biasa. Is dat buitengewoon? Ya. Kita menjadi Kristen yang berbuah, Het zullen we vruchtbare christenen zijn. bukan cuma jadi Kristen yang sibuk, Niet alleen maar drukke christenen, ya. Tetapi berbuah, maar wel vruchtbaar zijn. jiwa-jiwa yang bertobat Zielen zullen bekeerd worden lewat hidup kita. via ons leven. Mungkin kita bertobat bisa. Je kunt zeggen, hoe kan dat nou? Saya kan bukan pendeta, Ik ben toch geen dominee? saya kan bukan pemimpin. Ik ben toch geen leider? Semua orang yang memiliki Kristus Iedereen die Jezus in zijn leven heeft, itu adalah terang zijn het licht buat sekitar. voor zijn omgeving. Setiap orang yang punya Kristus di dalamnya Niet dat die Christus in zijn leven heeft, itu bisa menjadi saksi buat banyak orang. kan een getuige zijn voor andere mensen. Amin. Amen. Coba kata pada tetangga kita, Zeg tegen je naaste, berbuah. wees vruchtbaar. Wees berbuah. Wees vruchtbaar. Berbuah. Berbuah. Wees vruchtbaar. Coba bayangin. Ya, kalau setiap dia pada kita Als ieder van ons hier bawa satu jiwa per tahun. één ziel per jaar zou meenemen, Wow. wauw, Ini dalam 3 tahun. in 3 jaar, Penuh udah semua. zal dit toch vol zijn? Iya. Ja toch? Amin. Amen. Bukan penuh cuma untuk Natalan. Wah, pesta Niet alleen vol met habis kerst, Natal.
Na de kerstviering Nggak ada lagi yang kasih. zijn er geen mensen die komen. Tapi benar-benar mereka menerima Tuhan Yesus, Ze ontvangen, tobat, ze ontvangen Jezus. karena kita bersaksi. Ze bekeren zich omdat wij ook getuige hebben gedaan. Ya, dan itulah Natal. Dat is de kerst. Yesus lahir Hij is geboren, Jezus is di geboren. hati saya In mijn hart, dan juga lewat saya. door mij, Yesus lahir di hati orang lain. zal ook Jezus geboren in andere mensen. Mari kita bagi berdiri. Laten we op gaan staan. Haleluya. Halleluja. Haleluya. Pada malam Natal ini Op deze kerstavond Yesus lahir. is Jezus geboren. Dia tidak mendapatkan tempat Hij kreeg geen plek di rumah penginapan. in een herberg. Akhirnya Yusuf dan Maria Uiteindelijk gingen Jozef en Maria, harus mencari tempat dan mendapatkan kandang kwamen ze bij een kribbe terecht. dan harus melahirkan Yesus di sana. En daar werd Jezus geboren. Sangat menyedihkan. Dat is heel verdrietig toch? Tapi ini juga cerita tentang kehidupan kita. Maar het is ook het verhaal van ons leven. Yesus mau lahir dalam hidup kita. Jezus wilde ook geboren worden in ons leven. Apakah kita terlalu sibuk Zijn we misschien ons te druk, sehingga kita tidak mau membuka pintu untuk Yesus als we masuk? de deur niet willen openen voor Jezus. Yang kedua, Ten tweede, mungkin Yesus sudah masuk dalam hidup kita, misschien is Jezus al in ons leven gekomen, tetapi kita tidak berikan tempat yang maar seharusnya. we geven hem niet de rechtmatige plek. Biar hari ini kita refleksi diri kita. Dat we erover gaan denken deze dag. Kita sudah percaya Tuhan, Ik geloof al in de Heer, tapi apakah Yesus sudah memenuhi seluruh ruangan hati kita? maar is Jezus al in alle ruimtes in ons leven, in ons lichaam. Masih ada mungkin ruangan yang kita tutup kunci rapat-rapat. Is er misschien nog een ruimte dat nog afgesloten is met de sleutel? Tapi hari ini Maar vandaag kita ambil keputusan. nemen we een besluit. Yesus masuklah ke dalam seluruh Jezus komt ruangan in hati saya, elke ruimte, in mijn ruimtes, ke dapur tempat saya makan, in de keuken waar ik eet, ke hati nurani saya juga, en mijn geweten ook, ke ruangan gudang alam bawah sadar saya. in de scheur ook, in mijn onderbewustzijn. Sembuhkan saya Tuhan. Genees mij, Heer. Dan yang ketiga, En ten derde, Tuhan, Heer, saya mau menjadi Kristen yang berbuah. ik wil een vruchtbare christen zijn. Saya mau Natal ini juga menjadi tempat kelahiranmu bagi orang lain. Ik wil dat deze plek ook een plek van geboorte is voor andere mensen. Lewat pelayanan saya, lewat pemberitaan Door saya, mijn bediening, door mijn lewat kesaksian door mijn saya. getuigenissen. Banyak teman-teman, Veel vrienden van mij, banyak saudara-saudara, veel familieleden van mij, banyak famili yang belum terima Engkau Tuhan. die hebben u nog niet ontvangen. Engkau mau menjadi Kristen yang berbuah. Ik wil een vruchtbare christen zijn. Pakai aku Tuhan, Gebruik mij, Jezus, supaya Engkau pun lahir di hati mereka. zodat u ook geboren zult zijn in hun leven. Mari kita renungkan. Laten we het overpeinzen. Yesus, Yesus, mari kita bertobat. Laat ons bekeren. Kalau kita belum memberikan ruangan sepenuhnya kepada Tuhan Als we Yesus, niet alle ruimtes toch niet hem behoren. mari kita berseru Tuhan, Laten we schreeuwen naar de Heer. Engkau mau berbuah. Ik wil vruchtbaar zijn. Bapa, kami datang pada Engkau. Vader, ik kom naar u toe. Setiap tahun kami merayakan Natal, Elk jaar vieren we kerst. sehingga menjadi satu tradisi dan kebiasaan Wat een gewoonte en traditie is geworden. tanpa kami mengerti. Zonder dat we iets begrijpen. Engkau ingin lahir menjadi raja dalam hidup kami. U bent geboren als koning in ons leven. Ampuni kami ya Tuhan, Vergeef ons, Heer. kalau kami tidak memberikan seluruh ruangan hidup Als we niet alle ruimtes geven aan u. kepada Engkau.
engkau juga lahir u geboren zult worden. pada teman-teman kami, saudara kami, Bij onze kinderen, bij onze familieleden, bij onze di dalam nama families. Tuhan Yesus. In Jezus' naam. Tuhan, aku berdoa untuk jemaat ini, Heer, ik bid voor deze gemeente. agar kami menjadi anak-anak-Mu yang sungguh-sungguh Tuhan, Dat we echt uw kinderen mogen zijn. yang tidak main-main Tuhan, Die niet alleen maar spelen. tapi benar-benar menjadikan Yesus sebagai Tuhan dan Raja. Maar dat we u erkennen als Heer. Terima kasih buat malam Natal ini. Dank u wel voor deze kerstavond. Haleluya. Halleluja. Kita diberikan lilin elektrik. Ons is hier een kaars gegeven. Mari kita lakukan candlelight. Laten we die kaars aan. Kita nyanyikan lagu ini Zullen we gaan zingen? bersama-sama. Merenungkan biar Kristus benar-benar menjadi terang buat hidup kita. Christus dat de licht is in ons leven. Dan kita menerangi sekitar kita yang dalam Dat we kegelapan. ook eens
diberkati manapun kami berada. Zegen mogen zijn voor waar we zijn. Terima kasih Tuhan Yesus. Heer Jezus. Di dalam nama Yesus. Jezus naam. Amin. Amen. Amin. Kita bisa nantikan. Kunt u eruit doen? Zullen we nu de mededeling volgen? Komende volgend jaar misschien ook. Volgend jaar 2024 zal onze eerste stap zijn op 7 januari, 2 uur in deze ruimte. Iedereen is welkom. Of de connect. En 8 januari zal op deze plek ook om 7 uur onze lidstond plaatsvinden. Deze komen. Op 17 januari, dus 14 januari zal op zondag is dat de dienst zijn om 2 uur. Eerste dienst van het nieuwjaar. Het is gelegenheid om offer te geven. Je kunt ze geven op. En natuurlijk ook via de bankrekening mag je overmaken op de rekeningnummer wat hier voor wel staat op het scherm. Zo, offergave. Staan over het offergave. Dank u wel Heer, dank u wel Vader. Dat u uw Zoon Jezus heeft gestuurd als leven Vader. Dank u wel, zo'n mooi cadeau voor ons Vader. Dank u wel voor dit geschenk voor ons allemaal. Dat licht voor ons allemaal. Dank u wel dat wij ook een offer mogen brengen naar u toe Vader. Dat het welgevallig voor u mag zijn. Voor het koninkrijk van u Vader. Dat we samen met u willen opbouwen. Dank u wel Vader voor dit offer Vader. Dat we met liefde willen geven. Dat wij willen geven Vader en met ons hart Vader. Niet omdat wij het willen, niet voor traditie, maar dat we ons willen geven met ons hart. Dank u wel Vader dat dit ons legt in ons hart Vader. Deze offergave voor u Vader. Dank u wel. In Jezus naam hebben wij gebeden. Amen. De asjes komen naar voren.
kita tutup ibadah malam Natal. We willen deze dienst voor kerstavond afsluiten. Kita angkat tangan kita. Onze hand opheffen. Terimalah berkat daripada Bapa. Van de zegen van de Heer. Kasih dari Allah Bapa. De liefde van de Heer. Anugerah dari Tuhan Yesus Kristus. Genade van de Heer Jezus Christus. Persekutuan dalam Roh Kudus. Het gemeenschap van de Heilige Geest. Menyertai kita mulai saat ini Dat we dit sampai Tuhan Yesus datang kedua van de Heer kali. Jezus zal terugkomen. Kami terima berkat ini ya Zullen Tuhan. we deze zegen ontvangen. Kau lahir di tengah-tengah kita. Je bent geboren in ons midden. Immanuel. Immanuel. God is with us. God is met ons. Amin. Amen. Tepuk tangan buat kita. Selamat Natal, Merry Christmas, Happy New Year.
Saatnya baru sampai situ saatnya. Ya udah anak
Amin.